Haimena ze ibe tingchua, i lungta penme ne namai hechitkeu zie 27 dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne zinai hechitkeu zie 26 hemamai ge sa ze, pa nai herui sie ge nguagaibepeu spiritual guru Sadhguru ne Kaziranga National Park ge khauring pie ra hang, tenai hechitkeu zie 24 kammai tingmuî ge khauring riktatbe ge hingdie makbe nai hezai makbe tatew kattu tew gaibe ga lei ze sa lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Wildlife Protection Act, hênam khauring ramme du gum gaibe hingdie kattu tewpang gaibe ga lei zai, Wildlife Warden, hênam khauring reibepeu ne Kaziranga National Park tingmuî hi ge du gu rapeu lei ze sa lei. Aipau sam Assam Chief Minister ne paukakbe ze Wildlife Activities mina hangna nai Kaziranga National Park pezu hiage lung ze bamme ramme ne Bokahat Police Station, Golaghat District ge FIR, First Information Report, case kai ze Himanta Biswa Sarma nai herui sie ge nguagaibepeu Sadhguru ne Kaziranga National Park ge tingmuî mushum hi ge khauring rikpie ra hangge late night jeep safari teibe ziegene case file tew gai de lei zai police ne sa ze aipau deu ge pelam pela ne kathai si gut ra teleu chu gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nai herui sie ge nguagaibepeu spiritual guru pe zi ne Jaggi Vasudev, haine ndulang ze chibe zi ze Sadhguru, Assam Tourism Minister Jayanta Malla Baruah nai kusarit ki gu rezieteime top official nai Forest Department ne danai hechitkeu zie 24 kammai tingmuî ge Kaziranga National Park nai Tiger Reserve khauring riktatbe ziegene haimena ne sa ze bam de lei. Ghulam Nabi Azad karabe ting ge Indian National Congress Party gu baudipei Congress veteran ne zinai hechitkeu zie 26 hemamai ge pe gu political party kahachibe lepat kai de lei. Aipau political party kahachibe Ghulam Nabi Azad ne kampuangpatbe zi ze Democratic Azad Party ze kû gu de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi ra yi lei karabe ting ge Rajya Sabha gu MP Ghulam Nabi Azad ze tettibe kepaîkeu zie 26 rimai ge Congress Party gene petâ pengeu tew'nsau gai de lei. Ghulam Nabi Azad ne pe gu political party kachibe Democratic Azad Party kiangna gu peipaî nteumena ta gai peilia gai de lei chige Azad ne sa ze Democratic Azad Party kiangna gu peipaî giak ge mustard colour kanzinbe gene railangbe mâ ning patchibe creativity nai mi tâtew chamsei bambe zai pezat kecham kecham se du pumkat baukat changbe unity in diversity lia gai gu lei ze sa lei. Zai white colour haba gene rangliabe ze desibe nai lung hegei tenaibe lia gu lei zaine blue colour tinggîm ge kanzaibe gene rangliabe ze freedom lungzeu ne tew ze lungbe open space pebâm kanrobe nai milung gene paheli kaningbe sungkling chukbe gene tinggîm bia changbe kaningbe lia gai gu lei ze sa lei. Ghulam Nabi Azad ne sa ze pe gu political party kachibe Democratic Azad Party ne railangbe tew ze panchat kairai rabe ze Jammu nai Kashmir statehood gutonibe pungwang kedaibe nai peipui gai kedai ra teleu ndiu gai gu lei ze sa lei. Sam peichi gaibe tettibe tenik kak hapta hechitkeu zie 21 tingkum 2022 summai ge Peren District Nagaland kebai Khelma Longria ge lung ze bambe anui Zeme hênam 19me wang herua gai lu ze New Ngkio kelo ge sam hebi gaibe hige kebai Khelma Area Youth Organisation Nagaland nai kebai Khelma Game and Sport Association pungchu ra de lei ze sam kam gai de lei. Aipau meeting ge sam kam gaibe samria tewkeu gaibe kecheîne ranglia gai ra kebai Khelma Youth Organisation benai kebai Khelma Sport Association gu office bearer gu term ze tingkum kechum kechum ra de lei ze sui'nsam gai de lei. Kebai Khelma Area Youth Organisation gu office bearer tâpungme ji ramme rang gai ra President Mister Awangbe Neume New Besumpui, Vice President Awibo Ngame New Ngkio, General Secretary Ikolungbe Zeme New Ngolong, Assistant Secretary Isamlungbe Neume New Ngkio. Kebai Khelma Area Youth Organisation gu office bearer Finance Committee ge Lungria I Neume New Ngkio, Ahuabe Pame New Besumpui, Ranggalak Ike Singram hangge Finance Committee kai gai de lei. Zai Information and Publicity Izowangbe Pame Khelma nai Samliang Besumpui ram du kai gai de lei. Women Coordinator Alile Daime New Ngkio, Rubina Ngkio bi du kai gai de lei. Zai Cultural Secretary Irang Diakpepame Niungolong nai statistician Aliabau Niume Khelma du ka gai de lei. Zai Kebai Khelma Youth Organization gu advisor Sri Mbailiang, President Kebai Area Public Organization, Sri Ikiakpe Neume, President Beisumpui Lui Organization, Sri Akube, President Nkio Lui Organization du advisor hangkai kai de lei. Zai Kebai Khelma Youth Organization gu member zi ranggai ra Rangleu Nkiobi, Araibe Nsenglo, Nakolang Beisumpuilo, Galakpe Beisamlo du kai gai de lei. Zai Kebai Khelma Area Sport Association gu office bearer tapungme zi ranggai ra de lei. President Mister Bamdei Nriamme, New Beisumpui, Vice President Pauhuiwangbe Ikesingram, General Secretary Haisoibo Nkiobi, Assistant Secretary Edeibe Nsenglo du kai gai de lei. Zai Finance Committee hangge Mister Hangbu Daime Beisamlo, Atiakpame Niungolong, Sangbateung Old Beisumpui du kai gai de lei. Information and Publicity hangge Mister Kiguobau Nkiolodi, Namdahibe Njialang Old Beisumpui du kai gai de lei. Zai Women Coordinator ge Miss Leuria Ile Zenme New Nkio, Miss Pongnam Ile Beisumpuilo du kai gai de lei. Zai Kebai Khelma Area gu Sport Association member zi ranggai ra Railangbe Heguilak Beisumpuilo, Kipeube Beisumpuiram, Mosa Nkiobi, Ingambe Penme New Beisumpui. Zai samria medai Railangbe Youth Conference cum Sport Meet bamrabe deu office bearerme Railangme bau gu term ge â tingkum sangne nthabe daugtet ze bam ra de lei kane conference ze â kumna sau lu zai pakechumpeu kum dezaine tew ra de lei ze sam gai de lei. Finance peu rabe deu organization benai office kachibe ziegene office maintenance fund hang ziegene area lungge youthme leine dage hepeiriak kecharangkâng kangkai membership lu ra de lei zaine youth pungme kelo leine dagene kecharangkâng 500 target tew gai ra de lei ze nsam gai de lei. Zai Kebai Khelma Area Game and Sport Association gu fund hang â free will donation drive let kai ra yi de lei ze sam gai de lei. India Meteorological Department, IMD, India dei ge tingnai yibe nai tingnai siabe lam ge pesuarang kantuame dui ne sa ze North East States pebâm kecham kechambe Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Sikkim nai Tripura ge nemai hechitkeu zie 27 dam mai ge tingtuhi perenchi benai tingruikeube bam leu gu lei ze sa lei. Pakistan military ne zinai hechitkeu zie 26 hemamai ge sa ze South Western Pakistan, tingrin namik keumbia Pakistan dei Balochistan Province kedei tei i ra pelang pelang tew gaibe namdi ge Pakistan Army gu helicopter pe peilak kanruibe geri siakeu ze gi kahedaube gene Pakistan gu sipai mina hangseruk chai di lei ze sa lei. Aipau pe peilak kanruibe geri Khost namdi Balochistan Province tage bambe namdi poine ge gi kadau gaibe ze muisum ge sipaime bau ne late night operation tatkeu gene lei ze sa lei. Chige sipai bau mina hangseruk chai dime ruage Army Major mina hangna ze geri limbe kakereime kena lei zai aime sipai mina hangseruk Pakistan dei hangge hereu lei ze chai gai de lei ze Pakistan military ne sa lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei tettibe kepaîkeu ge du Pakistan Army gu helicopter pe peilak kanruibe geri Balochistan namdi ge hedui naibe ziegene relief operation tatkeu gene pe peilak kanruibe geri lokat ne siakeu ze gi kadaube gene Pakistan dei gu servicemen mina hangseruk meruage top army official sipai saibe du chai gai de lei. Bangladesh kedei ge Hindu devotee hera hangge mipum pepatme nai mirasi sai sui ze pebâm ka'nchime tebeitewtatme herungchube kedet kupkeu ze herung nimkeube gene mina hang 32 chai di lei zai mina misonggame peupe lak ze lari lei ze police ne sa lei. Marasam pau geme ne sa ze danai hechitkeu zie 25 ntak mai ge herung poine ge mipui nung nai henapoine ramme pedung tew ze Hindume gu kakellumbe kime tera hang ze herung ne Karatoyang geukime tepatbe hi ge herung lukat ne kedet kup keu di lei ze sa lei. Bangladesh police ne sa ze Hindu devotee hera hangge mipum pepatme nai mirasi sai sui ze pebâm ka'nchime tebeitewtatme mina hangria skuisi herung ge dung ze penui gu kakellumbe kime tera ze Karatoyang geuki tepatbe hi ge herung lukat ne kedet kup keu ze chuna riâ changbe kechaipum 60 si peudau lak ze lari lei ze sa lei. Panchagrat District Administrator rezie teipeu Zaruhal Islam ne sa ze chuna riâ changbe kechaipum peupatbe mipuimi hang 16 nai henapoine mina hangkereu kechai pum peupat de lei zai penui kidungme ne rangliabe luigum ze apau herung kedet kupkeube ge peulak time hezi ramme rau ze la lei ze sa lei. Zinai hechitkeu hezie 26 hemamai ge Russia kedei Izhevsk namdi Central Russia ge Lesiki lung ge gimi kapgutpi ze mina hangkereu kechum chai di lei chime ruge henapoine mina hangmengeu chai di lei ze Russia investigator ne sa lei. Russia Investigative Committee Lesiki ge gimi kapgut pedeu ge pelam chimi ra kathai sigume bau ne Telegram ge rangchi chia kai ze hemau hema nai hingdie tailet time tâtewpeu ne mina hangsekui du tewchat ni lei zai aime ze Lesiki gu security guard mina hangna, Lesiki ge kaketeime teacher mina hangna nai lesiname mina hangmengeu du kapchat ni lei zai Lesiki ge gimi ne huakgutpeu perunne pechu tewchat rai ni lei ze sa lei. Lesiki ge gimi kapgut pedeu ge pelam chimi ra kathai sigume bau ne sa ze gimi kapgutpeu ne pe puni tikzingbe kai ze Nazi symbol Hitler kiangna gu kanchatbe mie nai balaclava pe pei phaipone ne dumdok lu ze gut lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tuâ de lei.